Атырау облысы аумағында аңшылық маусымы ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінен басталады. Атырау облыстық аңшылар мен балық аулаушылар қоғамына қарасты Құрманғазы, Исатай және Жылой аудандарында рұқсат етілген. Аң аулауға 18 жастан асқан азаматтар қатыса алады. Оларда аң аулау куәліктерімен қаруға рұқсат құжаттары болу керек. Атырау облысы аумағында аңшылық кетуге рұқсат етілген жануарлар жабайы шошқа, түлкі, қоян, борсық, құстарға келер болсақ, қазы, үйрек қасқалдақ, кептер және шілге рұқсат етілген.